prensa. Malesanan króniko nos konosé hopi den nos poblashon aki na na Kòrsou. Nos tin hopi persona ku ta sufri di suku por ehèmpel, personanan ku ta sufri di problemanan kardiovaskular, hipertenshon por ehèmpel òf hendenan ku tin difikultat respiratorio, nos konosé komo COPD. Pero tambe personanan ku por tin un malesa neurológiko ku por kousa un enfermedat króniko, entonces ku ta dura largu, por ehèmpel MS, hendenan ku tin epilepsia, hendenan ku por a haña un stroke òf simplemente un hende ku por haña un aksidente anto pa kual ku e ta keda ku un desabilidat anto òf lokual ku nos ta yama un dwarslaesie òf un afekshon di e kolumna vertebral pa kual ku e persona aki no por kana mas. Entonces tur esakinan ta personanan ku tin di un òf otro forma un malesa, nos ta yam'el e malesa króniko, pero e hende no ta malu riba su mes. E hende tin algu, un limitashon i kaminda ke tin ku tene kuenta kuné den su bida diario. E problemanan sikológiko ku por presentá ta bini for di momentu ku un hende por haña diagnóstiko. Klaro ku e problemanan sikológiko ta dependé di e malesa, pero tambe dependé di kada ser humano kon nan ta abordá un problema. Anto bo ta ripará ku hopi bia e momento di un diagnóstiko, por ehèmpel ku bo no por bin kana mas òf ku bo a haña suku òf ku bo tin problemanan kardiovaskular pa kual ku bo tin ku keda bebe remedi, e hende ta por tuma esaki komo un forma di un shòk na promé momento. Despues e ta bin pasa den un momento di duelo. Dikon duelo? Pasobra e hende tin ku despedí òf e tuma afscheid di e persona ku e tabata ta promé pa e bida nobo ku e tin ku bai den dje. Anto tur esaki por trese diferente síntomanan sikológiko pa kuné. Hende por ta haña ansiedat, hende por ta haña tristesa, iritabilidat, negashon. Dus ku hende ta pensa manera mi no tin apsolutamente nada, ta sigui biba su bida normal sin adaptá na e situashon nobo. Anto tur esaki ta hopi importante pasobra ora bo ke tin un mihó maneho di e malesa króniko e ta importante pa bo por aseptá e situashon nobo. Kon nos por aseptá e situashon nobo? Kon nos por mantené nos salú mental? Nos ta manteniendo, un kos ku mi ta bisa hopi importante, e bida no a kaba, e bida a kambia, anto ta hopi importante pa bo por keda partisipá, keda partisipá den komunidat. Ke men di, no pasobra bo tin un limitashon esaki ke men ku bo no ta konta mas. Hopi importante ta pa bo por sigui sosialisá, pa bo por sigui hasi kosnan ku bo por rekreá bo mes, ku bo por dibertí bo mes. Siña kisas na hòbinan otro, hòbinan nobo. Pensa positivo, papia kosnan positivo. Vud bo mes, no solamente nutri bo mes ku alimentonan positivo, pero tambe ku palabra positivo, pensamentunan positivo. Anto konektá bo mes ku otro personanan tambe ku por yuda bo mehorá bo ánimo. Doló dor di kambionan den bida ta inevitabel, pero sufrimentu ta un eskoho. Bo por a pèrdè trabou, bo por a bira malu, bo por a pèrdè un familiar. Tur esakinan ta motibunan pa kual ku bo por ta tristu, pero no laga esakinan limitá bo di bo goso interior. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Mental Health First Aid ta un kurso di primeros auxilios, pero den e aerea di malesa mental. Kiko esei ke men? E ta gewoon un kurso di EHBO, pero pa nos trata ku malesanan mental. Mental Health First Aid ta un module ku a kuminsá na Australia. Nan a hasi hopi investigashon i nan a yega na e konklushon ku nos mester un kurso di primeros auxilios tambe den e parti di malesa mental. Dikon? Hopi hende ta sufri di un malesa mental sin ku nan sa. Hopi hende ta kana hopi largu ku algu, un problema mental sin ku nan sa. I hopi hende eigenlijk mester yudansa na un tempu mas trempan. Komo Mental Health First Aider bo ta siña kon pa siñalá problemanan mental na un momento hopi mas trempan ku awor aki ta e kaso. Esei ke men tambe ku komo Mental Health First Aider bo ta siña tambe pa hasi e kombersashon. Mas mihó, mas fásil e ta bira un kustumber pa abo, pa abo tene kuenta tambe ku malesanan mental. Dus e kurso aki di EHBO ta yuda bo siñalá trempan, ta yuda bo tambe buska manera kon pa hasi un kombersashon ku un hende ku bo ta mira ku e tin un malesa mental òf un problema, òf gewoon un kolega tambe ku bo ta mira ku tin un issue. Dus esaki ta un kurso ku netamente ta hopi bon pa tur hende den kuido, pero tambe e ta un kurso ku ta hopi bon pa tur hende gewoon vòlg. Mesun kos ku normal un hende lo hasi un kurso di EHBO pasobra unda ku bo ta bo por topa bo ku algu a pasa, anto abo ta esun ku por duna e promé ouksilio. Den e parti di malesa mental tambe bo por imaginá bo ku tur kaminda lo bo por ta esun promé ku ta siñalá, esun promé ku por yuda, esun promé ku por hasi e kòmbersashon ku un hende ku ta sinta ku un issue. Por ehèmpel, maestronan di skol, polis, e hendenan ku ta traha den bario, yudadónan pa muchanan i tur kaminda ku nos tin nos yudadónan den bario, den iglesia, kaminda ku bo ta, abo komo Mental Health First Aider por duna e promé paso, por duna e promé yudansa, por duna e hende e oportunidat pa e papia over di loke e ta sinti, di loke e ta enkontrá den su bida. Anto asina i abo por ta un tiki yudansa pa siñalá i pa laga un hende buska yudansa. Loke e no ta, e no ta hasi bo un psikiater, e no ta hasi bo un psikolog, pero e ta hasi bo sí esun ku por duna e promé yudansa, e promé ouksilio ora nos ta trata di malesanan mental. Ami tin e privilegio di ta un di e trainernan di Mental Health First Aid. Mi ta hopi kontentu ku nos a haña e grupo aki di gobièrnu. Den pasado nos ta tin algun training ku nos ta a train otro hendenan, pero awor aki ku gobièrnu nos ta nos tin e posibilidat di train un grupo grandi, pasobra ta via di supsidio nos a logra. Nos por bay train un grupo grandi di di gobierno. Gobierno naturalmente ta duna su servicio na nos pueblo di Corsou, anto dunando e servicio e ta encontra hopi di e laga nos bisa hendenan cu tin problema mental of cu ta bezig ta desaroya un problema mental. Anto esey e ora ta ta haci posibel cu bo duna e servicio un tiki mas dirigi. E dos gruponan cu nos ta tin den luna di juni aki tabata dos grupo diferente di diferente ministerio, di diferente laga nos bisa funcion dentro di di gobierno. Anto mi tin cu bisa cu mesun cu tur e otro gruponan nos mes como trainer ta siña masha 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 hopi mes di e cursistanan. Tur hende ta hopi, hopi, hopi motivá. Tur hende ta partisipá masha bon mes, bin ku ehèmpelnan ku nan a mak mee den práktika. E ta un eksperensia pa nos komo trainer tambe hopi dushi. Nos sa ku ta bai bin mas gruponan ku nos ta bai sigui kuné den ougùstùs awor aki. E ta un proyekto di durashon grandi òf largu. Anto nos ta spera ku tur e gruponan lo bai resultá mesun great, mesun dushi. Anto pa di e moda aki tambe e hasi e parti di Mental Health First Aid algu ku henter pueblo di Kòrsou eigenlijk lo ta mas konosí kuné. Anto e ta stòp di ta un tabú pa nos komunidat. Grupo diferente di diferente ministerio, di diferente laga nos bisa funcion dentro di di gobierno. Anto mi tin cu bisa cu mesun cu tur e otro gruponan, nos mes como trainer ta siña masha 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 hopi mes di e cursistanan. Tur hende ta hopi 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 motiva. Tur hende ta partisipá masha bon mes, bin ku ehèmpelnan ku nan a mak mee den práktika. E ta un eksperensia pa nos komo trainer tambe hopi dushi. Nos sa ku ta bai bin mas gruponan ku nos ta bai sigui kuné den ougùstùs awor aki. E ta un proyekto di durashon grandi òf largu. Anto nos ta spera ku tur e gruponan lo bai resultá mesun great, mesun dushi. Anto pa di e moda aki tambe e hasi e parti di Mental Health First Aid algu ku henter pueblo di Kòrsou eigenlijk lo ta mas konosí kuné. Anto e ta stòp di ta un tabú pa nos komunidat. Bon bini na nos relato ekstraordinario awe djamars 28 di yüni 2022. Tópiko di e konferensha òf di e relato aki ta Situashon di wer na Kòrsou i medidanan di prekoushon. Nos oradornan pa awe anochi ta señor Gilmar Pik Pisas, Promé Minister, i señor Marchendi Luciano, hefe di Weerkamer na Servisio Meteorológiko na Kòrsou. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa nos Promé Minister, señor Pisas. Danki, Corinne. Felis anochi, pueblo di Kòrsou. Felis anochi pa bosnan. Sperando bosan ta den e preparashon. Su manera nos a kuminsá bisa for di trempan en yüni nos a drenta e temporada pa nos kuminsá hasi e preparashonnan nesesario. Despues di awe meinta ku nos a dekretá Kódigo Kòrá, nos a sigui siklo di reunionnan kon nos ta bai prepará nos mes pa ku e situashon di e posibel Tormenta tropical cu ta biniendo den nos direccion. Mi ta kere cu hopi trabounan hopi intensivo ta wordo haci, nos ta preparando hopi aspecto pa cu esaki, pero prome cu mi bay den e posibel medidanan cu nos ta tuma den e cuadro di e tormenta tropical, posibel tormenta tropical aki, mi ke pasa palabra bek na bo Corinne pa asina e meteo por duna su parti, enton djina mi ta bini cu e Siklo di medidanan relashoná ku Señor esaki. Pisas, nos a pasa palabra pa señor Marchendi Luciano via di e plataforma virtual. Señor Luciano. Corin, danki pa e pase. En berdad nos ta na Servicio Meteorologico awor aki y nos ta bay duna un informacion tocante e ultimo informacionnan cu nos tin tocante e disturbio aki. E disturbio ainda e ta ubica pafo di e area di Laman Caribe, pa ta mas exacto mas o menos na un distancia di 420 kilometer oost di Trinidad y e ta sigui move den un direccion west. Locualnan cu nos por spera durante e proximo 24 ora ta na momento cu e sistema aki drenta den e area di Laman Caribe ta anticipa cu e sistema aki lo por bira un tormenta. Na momento cu e sistema aki bira un tormenta, manera nos a bin ta indica caba durante e ultimo dia, probablemente e ta haña e nomber di Tormenta Tropical Bonnie. Na e momento cu e sistema aki cumpli cu e pronosticonan y e bira un tormenta, ta anticipa cu e sistema aki lo crusa zuid di Corsou durante oranan di mañan anochi pa mardugá di djaweps. Esei ta e senario te na momentunan aki. I kiko esaki ta nifiká pa nos aki na Kòrsou durante e próksimo 24 ora? Servisio Meteorológiko a drenta den e fase kòrá durante awe mainta djesnor. I esaki ta indikashon ku nos por spera bientunan di tormenta durante di e próksimo dianan i próksimo oranan. Na momento ku e sistema aki ta bai alkansá nos durante e próksimo oranan di djarason, ta posibel ku Servisio Meteorológiko lo emití e kódigo koló lila. Esaki ta nifiká ku ta falta seis ora pa nos drenta den e fase ku nos por spera nos ku efekto di tormenta. Riba imágen di satélite tambe ku pueblo di Kòrsou por tuma nota di dje nos por mira kon grandi e disturbio aki ta. E ta algu ainda ku e no tin un sentro, dus e ta bastante desorganisá, pero e ta for. E ta forma bastante awaseru, aktividatnan di welikobos riba e parti zuidoost di Laman Karibe. Banda di esaki Servisio Meteorológiko tin e mensahe klave. E mensahe klave aki nos ta kompartié ku e pueblo di Kòrsou riba nos página di Facebook den kual e pueblo di Kòrsou ta haña tur informashon den un sistema kòrtiku i hopi kla ku tur hende por komprondé. I riba e imágen aki bo por mira e pronóstiko di e sistema durante e próksimo dianan i tambe kiko kiko ta e posibilidat ku nos por haña nos ku bientunan di tormenta durante di e próksimo 24 ora. E sistema ta moviendo aktualmente ku 39 kilometer pa ora, pero ta antisipá ku durante ku e ta krusa zùit di islanan di tantu Aruba, Boneiru i Kòrsou probablemente e speed lo bai baha un poko. Esaki ta e último update ku nos tin pa lokual ku ta trata e sistema aki i durante dia di mañan Servisio Meteorológiko lo te atrobe pa suministrá informashonnan meteorológiko na e pueblo di Kòrsou. Aki señor Luciano, pa informá nos di e medidanan di prekoushon, nos ta pasa palabra pa nos Prome Minister señor Gilmar Pisas. Danki Corinne. Manera bo sa mes bo a kaba di skucha, e situashon ta mustra basta serio si bo wak kon grandi e posibel tormenta tropikal aki ta. Ta kiko e ta nifiká pa nos pais? Nos tin bai over na diferente medida relashoná ku aserkamentu di e posibel tormenta tropikal. Prome slide por fabor. Prome slide. Entrante djarason 29 di yüni 2022, Gobièrnu di Kòrsou ta instalá un toke de keda for di kuator di atardi te un próksimo aviso, ku eksepshon di funshonnan vital pa nos komunidat. Siguiente slide. Entrante djarason 29 di yüni 2022, tur establesimentu, ku eksepshon di funshonnan vital, mester sera pa tres or di atardi riba djarason 29 di yüni 2022. Esaki ta konta tambe pa servisionan públiko i servisionan gubernamental te kaminda ku e servisio ta permití. Siguiente slide, e ta nos ta menshoná akinan e lista di funshonnan vital. Funshonnan vital tin eksepshon riba e toke de keda, pero asta pa funshonnan vital ta konta ku solamente ora tin mester por ta riba kaya. Kuerpo Polisial i LBD, Brandweer, Wardakosta, Citro, Defensie, Milisia i Curmel, Téknikonan di Aqualectra responsabel pa ret di awa i elektrisidat, personal i klientenan di Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou, SDIKK, téknikonan di UTS Flow i Digicel ku ta responsabel pa e ret di telekomunikashon, personal di seguridat di haf, Personal di seguridat di aeropuerto, inkluso air traffic controllers, Veiligheidsdienst Curaçao, personal di seguridat di refineria, minister i parlamentarionan, inkluso miembronan benidero, team stratégiko slash team di krísis, Banko Sentral, miembronan di duana, empleadonan di imigrashon, trahadónan di pòmpnan di gasolin, Chauffeurnan di konvoi ABC Chauffeur di bus. Siguiente slide. Tur empleado públiko ta liber djarason 29 di yüni. Esei mi a pone énfasis riba dje. Promé mi lesa, Gobièrnu di Kòrsou ta informá ku tur empleado públiko ta liber djarason 29 di yüni 2022 Te kaminda ku e servisio ta permití. Esaki ta nifiká ku tur servisio públiko ta sera ta será riba djason 29 i djaweps 30 di yüni 2022. Siguiente slide. Tur skolnan ta será riba djason 29 i djaweps 30 di yüni 2022. E úniko eksepshon riba esaki ta pa alumnonan di Sky pre-universitario, havo, manera nos ta yam'é, riba djason meinta, den kuadro di un eksamen CXC ku mester tuma lugá na mes momento ku otro skolnan den Karibe. Riba djaweps, gobièrnu ta informá kiko ta bai pasa ku skol riba djabièrnè promé di yüli. Tur kos ta dependé di e desaroyonan di wer aki na Kòrsou. Siguiente anunsio. Entrante djareson bintinuebe di yüni binti bintidos ta konsehabel pa tur persona ku ta biba den áreanan na kosta, kuststrook, manera por ehèmpel Boka Samí, pa e keda temporalmente serka famia òf konosí. Esaki ta konta tambe pa tur persona ku ta biba den bario i bisindarionan ku normalmente ta keda inundá na momento di hopi awaseru. Siguiente slide. Mester kanselá tur aktividat i evento planiá pa tuma lugá djarason bintinuebe di yüni i djaweps 30 di yüni 2022. Riba djaweps, Gobièrnu ta informá kon ta sigui ku demas evento i aktividat. Tur kos ta dependé di e desaroyonan di wer aki na Kòrsou. Siguiente slide. Riba djarason 29 di yüni 2022, transporte públiko ta kore te ku kuator di atardi. Tur persona ku ta dependé di transporte públiko pa por yega kas safe, por fabor tene kuenta ku esaki. Siguiente slide. Djarason 29 di yüni 2022 ta kita Brug Emma for di dies or di meinta. Ferrynan lo ta aksesibel te ku kuator di atardi pa por krusa entre Otrabanda i Punda. Uso di shelter ta ultimo refugio. Por fabor tuma nota ku uso di shelter ta e ultimo refugio den kaso ku bo no tin ningun opshon i na bo kas bo no ta safe. Purba akudí serka famia, amigu òf konosí promé ku bo opta pa bai un shelter. Tin shelternan disponibel na entre otro Maristella SBO na Gebelineweg, Elige Matier SBO na Oosterbreekstraat, Rode Kruis na Barber, weg na Westpunt, Colegio Annie Corat na Kaya Tera Kora. Gobierno lo informa riba djason 20 di juni 2022 e punto di contacto pa haci uso di shelter y tambe localidad di shelternan adicional. Bishita na SDKK entrante djarason 29 di yüni 2022 den kuadro di medidanan di prekoushon tur bishita na detenidonan di Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou ta keda posponé ten un próksimo aviso. Pa mas informashon por bishita e página di Facebook di SDKK, Sentro Detenshon i Korekshon Kòrsou. Kompilashon di datosnan pa meo. Servisio Meteorológiko Kòrsou ta deseá di kompilá mas tantu datos posibel di e sistema aki. Por manda tur potrèt i video di inundashon i tambe vulnerabilidat di bientu pa Meteo via di WhatsApp 560 10 89. Manda adrès, nòmber di kaya huntu ku potrèt i video. Siguiente anunsio ta partisipashon di Wardakosta. En konekshon ku e anunsio di Kódigo Kòrá, Wardakosta ta konsehá na tur usuario di laman, ku énfasis pa tur propietario di boto chikitu, boto piskadó, boto di plaser, sea-doo i otro deportistanan akuátiko pa no subi laman. Por fabor, tuma medidanan di prekoushon nesesario pa sigurá bo boto. Pa doñonan di boto ku tin un boto na un marina òf binnenwater mará, e konseho ta pa saka bo boto na tempu for di awa i warda esaki na un forma sigurá. Esaki pa evitá ku e boto ta sink innesesariamente i kousa òf sufri daño. E anunsio aki ta hopi hopi importante pasobra nos mes a tuma nota ku E tormenta tropical ta mustra, of e posibel tormenta tropical ta mustra basta grandi, anto nos mester por keda den contacto cu comunidad. Entrante djamas 28 di juni 2022, Radio Easy FM frekuensia 97.9 a aktivá i bira radio di emergensia 97.9 FM. Sòru pa bo tin bo radio ku ta usa bataria pa si akaso koriente bai bo por sigui tur desaroyo via di radio di emergensia. Un punto masha importante ku no a wòrdu menshoná ta e parti di personanan vital, personal di CMC i tambe personal di prensa sigur ta wòrdu konsiderá komo e parti vital. Pisando esaki mi ke pone énfasis tambe ku mañan ku Dios ke meinta nos komo e team ta reuní ocho or pa despues mas lat nos haña e update di meteo tjena nos bolbe bin ku partisipashon na pueblo tokante e benida di e posibel tormenta tropikal aki. Laga nos keda pendiente, kuminsá traha riba bo aspektonan di siguridat akas tur lokualnan ku ta bula rònt asta barí di Selikor, pone nan na un kaminda safe pa asina ki evitá ku nan ta krea un peliger pa bo mes òf bo otro personanan. Un yamada tambe ta bai na So a anunsiá ku ámtenarnan ta liber, e e sobrando pa bai kas dje dosor. E sektor privá den kuadro ei i esnan vital ta keda den tresor. E vitalnan nos tur sa, por ehèmpel supermarketnan, botikanan, lugarnan ku ta bende kosnan di konstrukshon, tur eseinan ta hopi vital pa nos por haña, pero mi ke hasi un apelashon si eventual Abo ku bo doño trabou ta haña ku mañana no ta nesesario pa bo trahadónan por bini òf nan por traha na kas, duna nos un man pa asina ei nos por baha e fluho di e kantidat di hende ku ta riba kaya pa asina ei nos por tin un mihó bista no namas mester tuma medidanan di prekoushon pa ku esaki. Bisando esaki, señor Corin, palabra na bo. Danki señor Pisas, danki señor Pisas pa informacion, danki pa e sintonia abo cu a sigui nos na e relato aki. Sigui e canalnan oficial di gobierno via di nos Facebook, nos Insta, nos YouTube channel Canal 84 y e websitenan calamidad punto cw, meteo punto cw y gobierno di Corsou punto cw. Danki pa bo sintonia, nos ta yama bo danki pa bo pa bo presencia aki den hunto cu nos. Pasa un feliz anochi. Te un proximo bia.